Agosto phaxsisti, lakan phaxsi ukhamaw uñt'ataraki. Kunatixa yaqhipa markachirinakaxa saräwinakawa sart'ayasipxaraki. Creencias ukanakanïtanwa, ukat yaqhipanakasti janiraki. Khitinakatixa ukhama wali phuqt'apxi aka saräwinakaruxa, wilanchas, waxt'anaka luqtapxaraki. Akax kunaymani, akax apachitas, ukhamaraki kunaka, ukhanakanxa wak'anakas utjchix, ukhanakaruxa jupanakax walipuniwa, akax Pachamamaruwa yuspagaraña sasawa. Akhamatawa suruxa aka purt'awayapxtwa waraq'u apachita, ururu thaknam sarañay ukharuxa. Akhama uksa tuqitxa yatiyäwinakax purt'aniwayaraki. Aymaranakan cosmovisión andina amuyunakapa uñtawinakaparjamaxa, jaqixa mayakiwa Pachamamampi, alaxpacha, akapacha, manqhapacha, mayakiw sarantapxi, janiwa ch'ulltawi utjkiti, ukhamäkipanwa suma jakaña utjañapatakixa, wakisi amtasiña, jallallaña wak'anakaru, achachilanakaru, kunatix chikt'ataxay jakastanxa. Mediante la astronomía han determinado que estos días hay que agradecer a la Madre y Padre Tierra, ¿no? A la Madre y Padre Tierra, básicamente porque nos ha dado una vida, nos ha dado salud, ¿no? Nos da alimentos, ¿no? Este mes de agosto, por ejemplo, hay que preparar ahora la tierra para volver a sembrar. Entonces nos da alimentos, nos da incluso identidad cultural, nos protege. Por todo eso hay que agradecer en este mes de agosto, ¿no? Ukhama amuyt'awinakampiwa aka agosto lakan phaxsinxa, markachirinakaxa apachetas qullupatanakar purt'asawa aruntawayapxi Pachamamaru luqtasa waxt'anaka, mayt'asa suma jakäwi, yapunakasa suma achuñapataki, ukhamaraki jani kuna jan walt'äwisa utjañapataki utjawinakana, ukhamaraki irnaqawinakana. Ukhamawa achikt'asiwayapxi waruq'a achachilaru, khaysa apacheta tuqina. Wak'as, illas, lugares, también con terbenitas, Santo Coman achachilas. Así te ofrendamos en Vilcatata, Phaxsi Mama, Warawara Chilla, y así decimos. También hay que agradecer a la Pachamama porque caminamos sobre ella, a veces tanta cosa ahora que pasa, entonces el agradecimiento a la Pachamama es bien importante. No hay que olvidarse, yo creo, de nuestras costumbres. Venimos a pedir, en realidad, ¿no? Al tata Waraq'u, que es Waraq'u Achachila, venimos a pedir para nuestras movilidades que no nos suceda ninguna desgracia, no nos pase nada, porque trabajamos todos los días, manejamos pasajero, entonces con esa creencia, con esa fe venimos a pedir a este Waraq'u Achachila.